Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 6 a fate 35 in 40 tiang. Jesuh in an hnenah cun, "Keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu a ril a rawng dah lo ding. Keimah i zumtu cu a ti a hal dah lo ding. Cule ka lo sim hai zo vekin a hmuh cu in hmu zo nain in zum duh lo. Ka Pa ih i pekmi pohpoh cu zokhal ka hnenah an ra ding. Ka hnen ih a rami cu zohman an kir lo ding. Ziangahtile vancung ihsin ka rung ṭum tikah hin keimah ih duhnak tuah dingah ka rung lo. I thlahtu ih duhnak tuah dingah ka rung a si. Cule i thlahtu ih duhmi cu hihi a si: i pekmi hmuahhmuah kha pakhat hman hloter loin ni netabik ah an zate ih a thawhter sal ṭheh ding kha a si. Ziang hrangah tile ka Pa ih duhmi cu Fapa kha a hmu ih a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an ngahnak ding kha a si. Cule ni netabik ah nunnak ah a ka thoter ding a si," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Mi sim le rel ruangih a theimi kan si lo. Kan lung sungah nung in cat lo. ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih hmingin RVA ngaitu innhnak nu le pa, u le naute, tunia Easter caan sung a zarh thumnak tlawngkai ni thum nia Thuthang pha reltu tihnak thulu thawn peh in Pathian Thuthang pha ngaitlang tuh ning sawm i hiam i. Cen tunia ei kin siarhnak Lai Thianghlim tu na langte khanpui 8 a cik 1 in 8 tian le John khanpui 6 a cik 35 in 40 song ei siar i sing. Jesuh in a nite hnenah, "Kei tu nunhnak sang ing. I hnenah a kawitu he rikam tu awng lo i, i sangtu he tihal tu awng lo i, cen i relcia hnak bangin a hmu cen in i hmu tlang zo na pui i sang ning nuam lo i, i Pa ei i pe hnak hmuahhmuah ei sukkhei i hnenah kawitu i, i hnenah kawitute tu ei sukkhei nawl tu lo ing. Zeiman ti fangin vancung in i zuk tolh fangin keimah ei daihnak bawntu in tolh lo ing, i hlattu ei daihnak bawntu in tolh ing. Cen i hlattu ei daihnak tu hemi i, i pe hnak hmuahhmuah khia pakhat khei paiter lo in, ni hnata ber nia ah amahte veksen in tho roi tu sio ing. Zeiman ti fangin i Pa ei daihnak tu Fapa khia hmu ei a sangtu hmuahhmuah kumkhua nunhnak ngah tu khia i, cen ni hnata ber nia ah tho roi leh tu ing," tiin ti i. A hmasa ber ah zei Thuthang pha rel tu i sing? Cen hemi Thuthang pha he ei sute hnenah rel tu i sing? Na langte song ei kin siarhnak bangin Jerusalem khuapui songah Jesuh Khrih a sangtu pawlpuite cawhhnak le hremhnak a rauh ngai in tuar tlang i, ciate songin Steven tu a sanghnak man Jesuh Khrih thu rel man in thihnak tian in tuar i, Jesuh hrangah a nunhnak pe tian in a sanghnak khia tetti khan i. Jesuh Khrih a sangtu pawlpui hrekkhat tein khuahiang cang le hmun dangah, ram dangah hleng tlang sio i, cemi pawlpui a hremtu te songah Saul tihnak pa khai tel ve i, ciatiin khua dang, hmun dang, ram dang lamah hleng tlang sio na pui, amahte a hleng hmun ah ciatiin um men ma tlang lo in, a tho lehnak Jesuh Khrih thuhla le Messiah thuhla te rel i, amahte ei a sanghnak khia tetti khan tlang i, cialak songin Filip khai Samaria khua ah Messiah thuhla rel le a zatu a ngaitu tein a thurelhnak sang tlang i, zei Thuthang pha rel tu i sing? Jesuh Khrih thuhla rel tu i sing. Cen kin sanghnak he a nong in ngah i sing. A reltu a phuangtu um lo selei Jesuh Khrih thuhla ling tu lo i sing. Camanin kin sanghnak te tetti khan tu le rel tu he kin veksen ei ṭawan i. Easter caan, Jesuh Khrih a tho leh hnua nipui zarh thumhnak hleng i sing. Tunia Thuthang pha kin siarhnak songah Jesuh in, "Kei tu nunhnak sang ing, i hnen a kawitu he rikam tu awng lo i, i sangtu he tihal tu awng lo i," tiin kin rel i. Rikam tihal he a tuar har ngai i, ei su ṭen khai rikam tihal hnak tuar ṭen tu i sing. Rikam tihal fangin zei khai ruat lo in, kin hiang ei kin hmu hnak, kin tawk hnak hmuahhmuah ei kin hiam i, ti kin hal fangin khai kin tawk hnak a ti hmuahhmuah ding kin hiam i, ciatiin sual hnak songah kin hleng tu khai he kin tam ngai i, Jesuh in, "Kei tu nunhnak sang ing," kin ti i, i hnen a kawitu a sangtu he rikam tihal tu awng lo i, tiin kin rel i. Kin pumpui ca rong ei ti ding i sing. Ciabang pa in kin rauhla hrangah Bawipa thi le sa ei tu i sing. Ei le sing khaw rikam tihal um tu lo i, ei lo le sing khaw rikam tihal in kin thi tuh i, nunhnak hrangah Bawipa amah thi le sa ei tuh i sing. Cen Jesuh in, "Keimah ei daihnak bawn tuh in tolh lo ing, i hlattu ei daihnak bawn tuh in tolh ing," tiin kin rel i, kinte he leivum kin um lai ah duhhamhnak man in kinmah hrang, kinmah daihnak, lei thisa daihnak lek ruat in um caan kin tam ngai i, cutiin sualhnak sawng ah kin tlok de i, Pathian daihnak ruat lo man i sing. Caman in Jesuh in kin zirhnak bangin kinmah daihnak, lei thisa daihnak hlun loin Pathian daihnak khiah si in hlun le bawn tuh kin kul i, cutiin nunhnak ngah tuh i sing. Pathian ei daihnak tu a Fapa khiah sangtu hmuahhmuah kumkhua nunhnak ngah tuh khiah i, tiin kin ti i, cen hnotaber nia ah thoroi leh tuh ing, tiin kin rel i, Pathian in minung kin bawn fangin amah thawn kumkhua in um tuh khiah tel i, amah thawn kumkhua nunnak ngah tuhnak kha amah ei si man king i, caman in hemi kumkhua nunnuamhnak kin ngahnak tuh amah Thuthangpha rel tuh i sing. Bawipa amah kin pehnak sang tuh i sing. Cen amah kin pehnak nunhnak sang amah ei thi le sa ei tlang tuh i sing. RVA a ngaitu inhnak pawlpui u le naute, Pathian in hmuifu ning petu selaw. A lenglam ih mi komtu rualpi pawl kha ralring aw. A pakhatnak, duhdan vekin an ṭong ding. A lenglam ih komtu rualpi pawl cu thil pakhatkhat kan sual pang khalle in remsak lo ding. Kan duhdan vekin an ṭong ding. Curuangah duhdan vek ih ṭongtu rualpi na neih le cu ralring aw. Pahnihnak, neih lawngah komtu rualpi. A lenglam ih komtu rualpi pawl cu kan remcang tiin an ruah lawngah in kom ding. Cutin si lo ih harsat kan ton hnenin kan kiang ihsin an tlan cih kha fiangtein na hmu ding. Pathumnak, dunglam ih nam thawn dawttu ding. A lenglam ih komtu rualpi pawl cu kan hlawhtlin kha an iksik bet hleiah dunglam ihsin namte thawn an dawt ding. Curuangah a lenglam komtu rualpi pawl hmai thlen sile kan sunglam thu kha sim ngah pang hlah aw. Palinak, duhdawt zet vekin an langter thiam. A lenglam ih komtu rualpi pawl cu duhdawt vekin an um awkter ding. Sinain an duh taktak ruangah si loin an umtlan dan khalin an ti awkter si ruangah ralring aw. Panganak, an iksik ding. Kanmah kha an thinlung sungin an iksik ringring ih kan hmai an thlen in si awkter in an lo hnihsan ding ih thinlung sung ih ummi thil pawl kha thei dingin an zuam rero ding. An iksiknak a tum deuhdeuh tikah harsatnak in pek tengteng ding cu a fiang cia a si. Tlangsang lam khi cuan hmang, meikhu in an zel. Zan khua thim cun tlangsang tluan khi an eng. Ram an kang, ram ro ram car an cang. Hram thiang fate khuia an zuang ih an hlo. Saram phunkim lennak Lairam ngawpi atu an ṭhing, aw kei ka ngai ngam lo. Kan Chin rampi a mawinak ding, zo in an tuar ding. Thingkung hrampi, pangpar phunkim, saram citin tla khi, Chinmi nang le kei a kilhimtu dingah ṭuanvo neitu kan si. Cati le ti thianghlim an kang ih an ro. Laimi phun kan lennak Lairam khuapi atu an ṭhing, aw zo in an tuar ding. Lairam hrimte fahniang an zuang ih an hlo. Kan Lairam mawinak a tuahtu ding mino an zia, tipil ral an liam. Kan Chin rampi a mawinak ding, zo in an tuah ding. Thingkung hrampi, pangpar phunkim, saram citin tla khi, Chinmi nang le kei a kilhimtu dingah ṭuanvo neitu kan si. Chinmi nang le kei. Kan Chin rampi a mawinak ding, zo in an lam chitin tla khi.